cloche. Ce matin est si clair, si pur et si limpide, que les cloches, qui l'ont à l'aurore éveillée, en sa douceur soyeuse et en sa fraîcheur vive, semblent teinter au ciel, où longtemps elles vibrent, une gamme d'argent et de cristal mouillé. Midi. Le fort soleil accable la ramure et verse ses rayons sur les choses et pleut, sa lumière éclatante, impitoyable et dure. Et les cloches, dans l'air qui brûle leur murmure, semblent fondre les gouttes d'or de leur enfeu. Les cloches de ce soir ont des rumeurs de bronze, comme si se heurtaient entre eux des fruits d'airain. Et, mûres maintenant pour la nuit et pour l'ombre, elles sonnent au fond d'un ciel d'où filtre et tombe la cendre qui succède au crépuscule éteint. Le jour naîtrait-il de la nuit taciturne? La vie est-elle morte avec lui sourdement? Vous entendrai-je encore, aux cloches, une à une, recommencer? Espoir, amour, regret, chacune, votre bruit au retour d'or, de bronze et d'argent.